Mi á sabi san mi du anga den. Meke den wani kii mi. Fu mi libi ede ye. Den wani mi dede. Ma winsi mi dede, mi koni dya o fende. Solanga Masra Gado, de Almachtige, de nanga wi, da no wan sma no man de tegen wi. Sudati, i taampu de. Commandant. 1987, na u puu Bouta a makiti. A ten di a be e ligei a ini a kondee ya, ne u puu en. Ne en moment kon, ne a begi u fu toon president. Ne wi poti en, u anga en fusutan useefi. Wel, mi kan taigi Bouta, 25 mei, u e puu en baka, bika na wi be poti en. A á sabi kiyo. A ondankbaar. A pangi moi no. Pe a pangi de, Bouta e lei gi a Mafo. Gaangaan Bouta e lei gi a Mafo. A denki a be o booko ABOP, ma ne ai lei, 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 ai lei moo Santoki. Cameraman, poti en sound. Poti en. Gaan basi e lei. Gaan basi. Gaan basi. Gaan basi. Ya, anda, gaan basi. Gaan basi, saide i mu? Gaan basi, saide i mu? No, kon u libi a systeem de, kon u teke wan taa systeem. Den no go man, den no go man anga Ronnie, den no go man anga wi, den no go man, den no go man anga wi. Mi á e go na a niveau de. A niveau di mi e go, na dati 25 mei te u stem, te u wini u zetel, da masaa Bouta abi fu akisi Bravo fu wooko sama anga en. Te u wini u zetel, 25 mei, da Somohardjo anga ala den man di e kosi u fu BEP de, V7, den o bel Bravo. Hei, Bravo, pe i de? Fa u kan taki no? V7 afdeal anga Bravo. Dus mi ná o go taki, mi á o go kosi den man baka. Meneer Desi Bouterse, fa mi e kai en, meneer Desi Bouterse. Mi e taki over a president. A abi Bravo fanowdu baka. Santokhi, di wani toon president, a o abi Bravo fanowdu. Da saide meke i mu kosi Bravo du? En daarom mi á e kosi den. Want ABOP wan ná o man seti a regering. U wan ná o doo toch? Da u musu wooko anga wan taa partij. Mi á e kosi, omdat u abi ala sma kaakiti fanowdu. U abi useefi fanowdu, efu u wani a kondee ya so kon na a niveau pe a mu de. Ma efu u e booko useefi saka, efu i yee san den e meke a Lembo e meke, efu i yee san disi e meke e kosi so, waarvoor is dat nodig? De politieke realiteit op een bepaald moment bepaalt welke richting je naartoe gaat. A kan de taki, nownow de, u e kii masaa Bouta anga kosi, en a politieke realiteit op a moment baka 25 e soi taki a yu anga en mu wooko no. Fa yu o du? Efu ai soi taki a yu anga V7 mu wooko no, u e taki over a politieke realiteit op een bepaald moment. U poti ala wan na, u langa wan kon na a voorzitter, u langa wan kon a Bravo, u langa wan kon a mi. Masaa Gado tapu, u e begi gi a leider ya so, fu ala sani fi en mu waka bun, fu a sa yeepi tyai a kondee ya so, meke a tyai a kondee ya so fu yeepi wi, puu u a ini a nowtu, en a verkiezing ya so, meke yu santa yeye de ne en tapu. Skein a faya, skein a wini faya go na Bravo tapu, meke a wini a verkiezing ya so. U e poti ala den sani ya a ini santa anu. Ai, a so wi e begi, a ini a nen fu Yesus Kristus. Aleluya. Amen.